Pamiarsa, puputnyane mencikang kawentenan Titik Nol Singaraja, rauhe mangkin kalimbakang ring Jalan Diponegoro Singaraja saking Pemerintah Kabupaten Buleleng. Wewidangan margi sane salami puniki dados genah madolan, kabecikang tur kasiagayang dados genah sentra kuliner ring galahe wengi. Pemerintah Kabupaten Buleleng ngawit mecikang wewidangan ring Jalan Diponegoro Singaraja, proyek sane sadurungnyane madue anggaran sawatara 5 miliar rupiah, sampun nglintangin tender kontrak antuk wilangan 4,5 miliar rupiah. Wewangunan inucap katarkayang pacang mamargi salami 4 bulan tur puput ring tengahin Desember warsa 2026. Nenten wantah mecikang pedestrian, Pemkab Buleleng taler mecikang genah embahan limbah saking Peken Anyar. Juga ada juga kuliner yang lain yang ada nanti yang di Jalan Sawo kita tarik ke Diponegoro semua. Jadi tidak ada lagi yang berjualan di sepanjang jalan yang masuk-masuk itu. Sehingga kalau terjadi sesuatu di jalan yang kecil itu akan Pedestrian inucap selanturnyane kawangun selantang catus pata Jalan Sawo, wewidangan inucap pacang kacangkepin ornamen miwah lampu jalan, tur kaaptiang sida dados genah pusat kuliner ring galah wengi sane ngawit ring galah 5 sande. Yasri Yuli, Bali TV.